ina bo antirive yala deve yama bo agundodo bo kulladere bolavareve chatirilu Arayi no Kotaradi the Alvin Kotaradi the Pandara Samu Apunyo Arayi Nabo Arnyo Kari the walk, Karkadodarnyo, Kebi the walk, Gundalodo, Moko the walk, not the Angarajala, Barkade the Arnyo, Kota, Radi gave, Balata, Karibade, Poge. Ireba, Inebo, Mutta, Garnyo, Kotara did eve, Undu, one at the Malsada Bola Maligig, Popper, Bola Maligid, Undu, Nasamal, the Kotara digiver Pare, Kotara did Batira in the Redabol, Maligig, Popari, Bola Maligade, Batira in the door, Pugera in a Rebo, Kotara digiver Pare, Bola Maligate, the Kotara digi, Kotara did the Bola Maligage, Sari eve, pardon, Ular and Jovan, in a Putagi, Reni Makalere Libatalapade, Karabedi Kadapaye, Arjove, Sontane, Dipayan, Arajinaye, Arjo, Nana Bottaganda itna good desa legacy the pondi and Java Bailakanda itna to the legacy the Potundo Nanayan at the Sadia Yiji Eve Arnova Yijin the Evo Pandera Abo Samu Ponyo Nara Yina Kotara Diesel again in Ursa, the Tingulu or Jibarji the Kulieri. Bola Malige Po Bola Richatiruvan Perigini Kotara Dizalu Bola Malige the Kotara Digi Kotara Disbola Malige Siri Pardana Kotara Dizalu Ursa the Tingulu Jibarji the Kulieri Tamala the Buddhika Japan on the Tina Alvere Bola Malige Barpujir in the Pandere Bolavari Tirilo Arene Kotara the Bola Malige Barpa Vudu Arekunje Bola Kada Avudunderu Kate Mela Yevoli, Waiter Kadavoli Kateri, Godi, Muteri, Banji, the Bam, Liberteri, Sagondoli, the Terre, Prologa, Yanana Manjala, Kodir, Balasakai, Kantagapatiri, the Takai to Walla Patiri, Wole, the Wakaran by the Pandir by the Wakara Woli, Padiri, Nara, Jinabola, Richatiro, Chadriga, Marta the Evo. Wole the Avo Mani Nilitu Mani Eve Kate Wole Neve and Porter Narajina Wole the Mani Bola Maligir the Kotaradi Cortana Alveri Wole Eve Kondo Corundo Pandera Ara Yina let the man is a going to like a tunudo. Bola Maligate the Kotaradi Par the Nara Yina was some Kotaradi Samo Kandirika Dewa Patandering Pavangue at the Vicar Deva Untunago Bola Maligeta Wole the Mandeve Banaga Kendera Narayino Ponjava Kotara Divanda Po Ponjo and Deve Kenago Kotara Deve Undeve Mani
ಒಲುತೂರುವು ಬತ್ತಂದಿವೆ ಕೆನ್ನಗ ಕೊಟ್ಟರಡಿದವು ಅಲ್ವಿರೇಕೆವೆ ಒಲೆ ಕೊಂಡೋದವು ಬತ್ತನಂದೆ ಒಲೆ ಎದ್ದವು ಮಾನ್ಯವೆ ಬನ್ನಾಗವು ಅವನ ಪೆರವ ನಾರಾಜಿನವು ಒಲೆದವು ಮನೆವು ಒಲೆನೊರವು ಕೊರ್ಲ ಮೆಂಕೆ ಯಾನೊಂಜಿ ತುರುವು ಸುಡುವೆ ಬಕ್ಕವು ಏ ಪಿರವು ಪೋನಗನಿಕೆ ಬಂಜರವು ಗಂಜಿ ಬಡ ಬೆಂದಿ ಪಂಡೆರವು ಸಾಮು ಕುಂಜು ಓಡು ನಾರಾಜಿನ ಓಲೆ ಜಮಾನಿ ಓಲೆ ಬಿಚ್ಚಂಡೆ ಸಾಮುನ ಓ ಕೈಟೇವೆ ಕೊರನು ಮರಿಪುದ್ದ ವೈತಿರಿ ಸಾಮು ಓಲೆದ ಓದಿಗೆ ತುಯ್ಯರು ಓಲೆನೇವೆ ಮಾಡ್ತಾರೆ ಮನಿಗೈಟೇವೆ ಕೊರಿಯರ ಪೋಲಮ್ಮ ಮನೆಯೇವೆ ಅಲ್ವರೆಗೆ ಏವೆ ಒಲೆ ಕೊರ್ಲಂಗೋ ಪೋಬೋ ನಿಕ್ಕೇವೆ ಯಾನೆ ಪಂಜರ ಗಂಜೇವೆ ಪಾಡ್ ಪೆಂದೇವೆ ಪಂಡೆರ ಒಲೆ ಜಮಾನಿ ಒಲೆ ಪತ್ತುಂಡು ಕೊಟ್ಟರಡಿದ ಅರಮನೆಗೆ ಬತ್ತಂಡೇವೆ ಸಾಮು ಪುಣ್ಯವು ನೀರೇವೆ ಅದೆತ್ತದೇವೆ ಪತ್ತೊಂದು ನೀರುವಾತುನು ಬನ್ನಾಗ ಇನಿ ಒಲೆ ಜಮಾನಿ ಪೂದು ಚಕೋಲ ನೆಲ ತುಂಡು ಚಕ್ಕಪ್ಪ ಕುಲುಂಡು ಸೆರಂಗೋಯ್ತು ಒಲೆ ಬಿಚ್ಚಂಡು ಕೊಟ್ಟರಾಡಿದ ಅಲ್ವೆರೆ ಜಕ್ಕೆಲಿಗೆ ಪಾರಣಗ ಆಬೋ ಮರೆ ಪೋದ ವೈತೇರಿ ಕೊಟ್ಟರಡಿದ ಅಲ್ವೆರು ಒಲೆದ ಓದಿಗೆ ತುನಗ ಒಲೆದ ಓದಿಗೆಡೆ ಬೋಲ ಮಲ್ಲಿಗೆದ ಜಾಲಿ ಮರೆ ಕಂಡ ಪುಂಡುದವು ಅಪ್ಪಂಜುಡು ವೈದ ಇಡು ಪೊಡಿಯೇವೆ ದೂರು ದುಂಪುಲಿ ರಟ್ಟದವು ಪೋ ನಂಕೇವೆ ಕಡೆ ಕಟ್ಟೆದು ಗೊಂಟೆ ದೇರುಡು ಅಲ್ವೆರಂಗು ಬೊಂಟೆದವು ಮಂದಿಲಿನಿ ಒಟ್ಟುಗು ಪಡೊಂದಿರುಂಗು ಬೊಲಮಾಲಿಕೆದ ಕಾಡಿಗೆವೆ ಬಲ್ಲೆಯೇವೆ ಅಣ್ಣ ಅಲ್ವೆರಂದೇವೆ ಒಲೆಡೇವೆ ಬರೆತಿರೆ ಬೊಲವರಿಯೇವೆ ಚತ್ತಿರಿಳು ನಾರಾಜಿನ ಬೋ ಕೊಟ್ಟರಾಡಿದಲು ಎರು ಒಲೆದ ಓದಿಗೆನ ತುಯ್ಯರೆ ಒಲೆದ ಓದಿಗೆ ತೂನಗ ಚಲ ಅವು ಮುಂದಿಲಿಡು ಸಾಮುವು ನೀರು ಪತ್ತೊಂದು ಬರ್ಪುನವು ತುಯ್ಯರೆ ಅಲ್ವೆರು ಒಲೆನೇವೆ ತೆತ್ತದು ಪಿಂಕಂದ ಅಡಿಕೆ ಬಡಿದೆ ಕುಲ್ಯರೇವೆ ಕೊಟ್ಟರಡಿದ ಮುಲ್ವೆ ಎರಡು ನಾರಾಯಣಯೇ ಓ ಎಡಂಜುವೆ ಓ ಏವೆ ಎಡಂಜುವೆ ಬೋಲ ಅವು ಮಲ್ಲಿಗೆದ ಬತ್ತಿನ ಊಲಿನಿ ಪಿಂಕಂದಡಿಕೆ ದಾಯಿಗೆ ಪಡೆದು ಕುಲ್ವರಿಯೇ ಎಡಂಜುವೆ ಒಲೆದ ಓದಿಗೆ ತುಲಿಂದೆ ಪಂಡೆರಂಗ ನಾರಾಜಿನ ಸಾಮು ನೀರು ಕೊಣ್ಣೊಯ್ಯರಿ ಲದಯ್ಯಮ್ಮ ಗುಂಡುಡು ನೀರಪ್ಪಲ್ಲ ಹಿಡಿದೀಯರೆ ಕುಡಿದೊಂಡು ಇರೇಕನತ್ತದು ಒಲೆದ ಮಾನಿಗೆ ಬಂಜಾರ ಗಂಜಿ ಬಲಸದು ಕೊರಿಯರೆ ನಾರಾಜಿನ ಬೋಸ ಒಲೆದ ಮಾನಿ ಬಂಜರ ಕೊಟ್ಟರಾಡಿಡು ಉಂಡುದು ನತ್ತು ಮಲ್ತಂಡು ಬೋಲ ಮಲ್ಲಿಗೆಗೆ ಬತ್ನಗ ಕೊಟ್ಟರಾಡಿದ ಅಲ್ವೆರು ಬೊಂಟೆದ ಮಂದಿಲಿನಿ ಲೆಪ್ಪುವೆರೆ ಅಲ್ವೆರು ನಾರಾಯಣ ಬೋ ಅಲ್ವೆರು ಬೇಡಿ ಬತ್ತುವ ಬೇಡವನು ಕತ್ತಿ ಬತ್ತುವ ಗೆರನೆ ಕೋಲು ಬತ್ತುವ ಕೊಲ್ಕರನು ಬಿರು ಬತ್ತುವ ಬಿರುವನು ನಾಯಿ ಇದ್ದವ ಮಲ್ಲುಡಿನು ಲೆಪ್ಪು ಬೇರೆ ಕೊಟ್ಟರಡಿದವ ಬೇರೆ ಬೊಂಟೆ ಎದ್ದವ ಮಂದೆಲ ಒಟ್ಟುಗವ ಪಡ್ಪಯರು ಕೊಟ್ಟರಡಿಡವ ಬೊಂಟೆದವ ಮಂದೆಲೆಗೆ ಉನಾತವ ಬೋಲ್ ಮನವ ಮಲ್ಪದಿರು ನಾಯಿ ಇದ್ದವ ಮಲ್ಲೊಡಿಡೋ ಕಪ್ಪುದವ ನೈಲೆಗೆ ಬೇಕರಿತವ ಗಂಜಿ ಪೇಬೆ ಪಡ್ಪದಿರಿ ಬೊಲ್ದ ನೈಲೇಕೆ ಬೊಲ್ಲರಿತವ ಗಂಜಿ ಪಡ್ಪದಿರು
நாராயணவோ கொட்டரடிதவோ அல்வெருங்கோ போவோ கொட்டரடிடவு ஆய்த்தா திங்கரம் போவோ ஒந்துங்கோ போவோ பொட்டேதவோ மந்தேலவே லித்துந்துங்கோ போவோ பொலாதவோ காடிகேவோ போயிருங்கோ போவோ பொட்டேவோ அருகுங்கோ